Malawi Brief. Aphungu a chipani cha MCP adapitiriza kunyanyala zokambirana za makomiti ku nyumba ya malamulo mpaka atakhutitsidwa ndi chitetezo chawo kuti chitetezo chawo ndi chokwanira. Izi kudza pamene ena mwa aphungu a chipanichi omwenso ndi atsogoleri a makomiti ena ali m'manja mwa apolisi pa zifukwa zosiyanasiyana. Taonga Sabola ali ndi zambiri mlipotiri. Tsatira kunyanyalaku mtsogoleri wa zipani zotsutsa mnyumba ya malamulo a Simplex Chichola Banda anagundana mitu ndi spikala wa nyumba ya malamulo Samia Sulemani, mtsogoleri wa zokambirana nyumba ya Japi Muhango komanso nduna ya zachilungamo a Charles Muhango. Malingana ndi aphunguwa, ngakhale lamulo limapereka chitetezo kwa aphungu a nyumba ya malamulo kuti asamangidwe pa nthawi imene nyumba ya malamulo komanso makomiti a nyumba yakukumana, iwo ndodabwa kuti aphungu ena akumamangidwabe. Iwo adapereka chitsanzo cha aphungu a dera la kumpoto ku Lilongwe Nsozi a Sosten Gwengwe amene anamangidwa ndi apolisi la Mulungu. Ndipo polankhula ndi olemba nkhani atamaliza mkumano ndi spikala wa nyumba ya malamulo, mtsogoleri wa zipani zotsutsa a Simplex Chichola Banda wati aphunguwa apitiriza kunyanyala zokambirana kufikira pamene atakhutitsidwe kuti chitetezo chawo nchokwanira. Ife sitikudana ndi kumanga, tikudana ndi the way mina akumangira kuti anthu ana amanga ali ku parliament. Malamulo amanena kuti mukakhala kuti mukugwira ntchito ku parliament nthawi yokhayo mumakhala kuti mukutetezedwa ndi lamulo. Ndi lero tinabwera kwa spika kukakambirana nawo kukakumbutsa za Privileges Act imeneyo ndi immunity imene MP amakhala nayo. Ndinokonda kuti aspika sanayankhe okha, anaitana Minister of Justice, anaitananso a leader of the House. Mukukamba kwawo atipatsa commitment yonena kuti akwalembera IG kuti IG achite respond ku zinthu ngati zimenezi. Chiyembekezo chathu ndichonena kuti tikhale otetezedwa tikamagwira ntchito ya UMP ku nyumba ku. Zimenezi ndi zimene ifeyo tinabwerera kuti tikambirane nawo. Ndinenenso pano kuti kubwera ma MP ambiri chonchi ndi umodzi, solidarity. Ndipo mchikata chimene atulutsa lachiwiri apolisi ati amanga agwengwe kudzanso amene adakhalapo nduna ya zaulimi asamukawale komanso amene adakhalapo membo wamkulu wa boma Akolini Zamba powaganizira kuti akukhudzidwa ndi nkhani ya fetereza, soya komanso fodya ndi kampani ya East Bridge. Mneneri walikulu la polisi Alayo Chintembo ati apolisi akhala akuchita kafukufuku pa nkhani mogwirizana ndi bungwe la Anti-Corruption Bureau. Malingana ndi Chintembo, makontrakiti a East Bridge ndi boma la Malawi, unduna wa zamalimidwe komanso bungwe la Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund adali wopitirira ndalama zovomerezeka za 200 billion kwacha. Nduna za maphunziro a Bright Mpaka yati ndizokhumudwitsa kuti ana ambiri msukulu za mdziko muno satha kuwerenga ndi kuonkhetsa. Mpaka alankhula izi ku Lilongwe komwe nduna za maphunziro ukuchita kauniuni omwe ntchito za maphunziro zayendera kuchokera mchaka cha 2020 mpaka 2025. Zambiri mlipoti la Mesa Matonga. Mwazina ripoti laonetsa kuti ana 4 mwa ana 10 ndiwo amamaliza maphunziro awo ku primary. Ripoti latinso ana 3 mwa ana 10 aliwonse amabwerenza kalasi. Ripoti latinso ana 3 mwa ana 10 ayiwo amene anayamba maphunziro awo mu chaka cha 2017 ndiwo anamaliza maphunziro awo a primary school. Poyankhula pa mkumanowu, nduna ya za maphunziro a Bright Mpaka anati boma libweretsa zonse zimene zinavuta komanso zimene zachitika bwino mu ripoti kuti lionetse mfundo zina zimene zingapititse patsogolo maphunziro. Nkhani imene ilipo ndi yakuti tikufuna kuti mwana aliyense Malawi muno aphunzire. Ku primary tachotsa zonse zimene zimapangitsa kuti ana asamapite ku school ena azisiya school pa njira kuti mwana aliyense amalize primary. Tikupita kusogoloko kuti aliyense amene ali ku secondary mpaka amalize. Mutati mupite m'mamizi mupeza kuti makolo ndi amene ali othokoza kwambiri kwa Professor Mpaka kuti ana awo samasiya school pa njira apitiliza. Ndipo mmawu ake mlendo yemwe anayankhula pa mwambowu a Obegeli Ezekwisili anati nzofunika kuti aphunzitsi akhale ndi zipangizo zokwanira kuti zithandizire kuti aphunzitse ophunzira maphunziro apamwamba. Mkumano wa chaka chino unachitika pamutu kuti kukwaniritsa masomphenya a maphunziro poyika zipangizo zokwanira
kuti maphunziro akhale apamwamba. Pakadali pano boma la Luxembourg laonjeza kupereka ndalama zokwana $15 million zothandizira kukweza ntchito za maphunziro mwazina yachiwiri kwa nduna yayikulu ya dzikolo Xavier Bettel ndi yapereka lonjezo mu mzinda wa Lilongwe. Rebecca Matemba wadzandiripoti. Bettel anati ndalamazi sindalama zopita kuboma zokha koma ndi njira imodzi yothandizira anthu makamaka a Malawi amene akuvutika kwambiri kukonza mavuto achuma, chakudya komanso kupatsa mwayi achinyamata kuti adzima paokha. Iwo ati akufuna mgwirizano odalirika omwe uthandize aliyense ndipo ali ndi chikhulupiriro kuti zonse ziyenda momwe mayikowa agwirizanirana. Ndipo nduna yoona za maubale a mayiko ena George Chaponda wati mgwirizanowu ndi ofunika kwambiri chifukwa uthandiza madera osiyanasiyana omwe ali pa chiopsezo mdziko muno. Kubwera kwa awa atithandiza kwambiri pa mgwirizano umene tili nawo. Pali zinthu zokhuza za umoyo komanso zothandiza anthu akumizi pachilungu timanena kuti human capital development, komanso palinso mgwirizano momwemo nkhani zokhuza maphunziro komanso zija zimene timayika kusogolo kwathu kuno technical training, osayiwalanso zamazi. Kuphatikizapo nkhani yokhudza anthu othawa kwawo omwe pano alibe chisamaliro chokwanira. Mtsogoleri wa dziko lino apita mutharika oza nduna yatsopano ya zamalonda Simon Itaye kuti igwire ntchito yake modzipereka potengera mavuto omwe dziko lino likumana nawo. Iwo ayankhula izi pamwambo olumbiritsa Itaye pa undunawo ku nyumba ya boma ya Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Amuthalika ati iwo adasankha Itaye kukhala nduna yoona zamalonda mdziko muno kamba ka upangiri umene ali nawo komanso katswiri pa ntchito zamalonda ngakhalenso maphunziro awo. Iwo atsindika kunena kuti undunawo ukufunika munthu oti akudziwa bwino ntchito zamalonda komanso anagwirapo ntchito zikuluzikulu zokhudza malonda. For us to participate in the global economic framework, we have got to produce, we have got to manufacture things and export them. There is no other way out. Whether we're talking about forex or economic stability or exchange rate or reduce interest rate, whatever, we cannot achieve that unless we produce and manufacture. Poyankhula atalumbiritsidwa Aitaye ati iwo ndokhonzeka kuthandiza dziko la Malawi pa chitukuko makamaka potengera kuti unduna wa zamalonda ndi gwero limodzi loti dziko la Malawi lichite bwino pa nkhani ya zachuma. Nkhani imene ndiona kuti pakali panopo zinthu sikuti zili bwino kwenikweni ndipofunika kuti tiyang'anitsitse kuti tione zingayende bwanji. Ndi udindo mina ndipatsa kuyang'ana ma industry, trade, business ndi tourism ndi udindo ofunika kwambiri fika zinthu zonsezo tiyene kuchita coordinate kuti ziyende bwino. Ndikukhulupirira kuti tigwira ntchito ndi anthu amene ali ku ministry kuti tionetsetse kuti zinthu zikuyenda bwino. Pakadali pano mtsogoleri wa dziko lino wachenjeza Aitaye kuti agwire ntchito yawo mosakondera komanso motsata malamulo ponena kuti ntchito imene awapatsa ndiyotumikira anthu. Wapampando wa nthambi yoona zakagulitsidwe ka mankhwala ophera tizirombo wa Victor Mandlopa wati kusatsata ndondomeko zoyenera zosungira ndi kugwiritsa ntchito mankhwala a mbewu kuli ndi kuthekera kuononga miyoyo ya anthu. Mandlopa alankhula izi atayendera malo omwe amagwiritsa kusunga ndi kugulitsa mankhwalawa maboma a Blantyre ndi Ntchito. Thomas Kachere ayini zambiri. Dr. Mandlopa anati anachita izi pofuna kuonetsetsa kuti anthu akutsatira ndondomeko zoyenera zokhudza kusunga, kugwiritsa ntchito komanso kugulitsa mankhwala. Mankhwala omwe timagwiritsa ntchito mu nkhani ya zaulimi ndiopsa kwambiri. Kumatipasa kumapangisa anthu kuti akhale ndi matenda mwina kansa, mwina mavuto opuma, mwina mimba, chifukwa choti magwiritsidwe ntchito amankhwalawa ndolakwika. Ndi lero tinayendera kuti neyo ndidziwe kuti ndiphunzire komanso kwambiri kuti tione kuti mavuto omwe tikumana nawo ngati Malawi ndi chani. Ndi chomwe chachikulu chomwe tapeza ndiyoti upangiri anthu sanaphunzire sakudziwa kuti mankhwala ndiopsa bwanji. Wofalitsa nkhani ku bungweli Alestin Banda anati kuphwanya ndondomekozi ndi mulandu.
takamba nawo anthu amenewa kunena kuti ayesetse kuti anthu awo onse amene akukhudzana ndi nkhani ya mankhwala, amene amapopera mankhwala komanso amene amasunga mankhwala akaphunzitsidwe upangiri okhudza kusunga komanso kupopera mankhwala. Ndiye nchifukwa chake tauza aini ake a kampani ya Nasonia komanso aini ake a kampani ya AfriVenture ndi Farmers Organization kumalo kumene tayenda tsiku la lero kunena kuti atitumizira anthu awo onse amene akugwira ntchito zogwira mankhwala komanso amene amapopera mankhwala kuti akaphunzitsidwe. Akuluakuluwa anakayendera Nasonia Macadamia Anti-Estate ku Ntchito, AfriVentures Blantyre Limited komanso Farmers Organization Limited ku Blantyre. Mkulu wona zamalonda ku Farmers Organization Limited a Ronald Chirumpha ati pakufunikira kugwirana manja kuti anthu adziwe zakuopsa kugwiritsa ntchito makontena ndi zinthu zina zomwe mumasungidwira mankhwala. Mabotolo amenewa amayikaso pa chiopsezo miyoyo ya anthu ngakhalenso chilengedwe chimene chifukwa pena katayidwe kake sikakhala kadongosolo. Ndiye tili ndi dongosolo ife ngati ya Farmers Organization Limited, tili ndi facility machine amene timagaya mabotolo amene wawa kuti asagwiritse ntchito komanso kuti mwina plastic yo tikhoza kugwiritsa ntchito popanga zinthu zina zona kuti zikhoza kugwiritsa ntchito pa ulimi. Chenjezo la Amasulidwe ladza pamene PCB yatsindika kufunika kosamala pogulitsa kapena kugwiritsa ntchito mankhwala. Malinga ndi malamulo, bungwe la PCB ndi limene limaonetsetsa kuti anthu mdziko muno akusata ndondomeko zokhudza mankhwala awa. Yachiwiri kwa nduna ya zaulimi Athoko Tembo yendera Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi pofuna kuphunzira mmene nthambi ya boma imagwira ntchito zake. Atayendera maofesi a nthambi ku Machinjiri boma la Blantyre. Tembo anati boma lionetsetsa kuti alimi ang'onoang'ono ndi fetereza okwanira ngati njira imodzi yothetsera njala mdziko muno. Iwo anatsindikanso kufunika kolima mbewu zina pakati pa alimi. Nthawi yayitali kwathu kuno Malawi takhala tikudalira chimanga kuti chitithandize ngati chomagulitsa, komano tikudziwa kuti palinso mbewu zina zimene anthu akhoza kumalima. Vuto limakhala ndi mbewu zinazo nzokuti misika ndomwe imasowa. Nde ku nduna wa zamalimidwe tikuonetsetsa kuti misika imene ipezeke, anthu akayipeza misika imene ndokuti akalima azidziwa kuti ngati ndalima nyemba kaya ndalima nandolo msika ukhala opezekeratu. Nde tikugwira ntchito yokuonetsetsa kuti tipeze misika imeneyi, anthu adziwenso kuti misika imeneyi azikayipeza kotani. Nde tikhala tikupanga communicate ndi anthu misika imene. Grace Tiva ndo walankhulira SFF RFM. Ifeyo ku Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi ndisokondwa kwambiri lerolo kuti tinalandira achiwiri kwa anduna ona zamalimidwe Honorable Athoko Tembo MP amene monga mukudziwa ndi amene angosankhidwa kumene nduna amene ndanabwera kuti azamvetsetse kuti kodi ifeyo ntchito zathu timazigwira bwanji. Ifeyo monga smallholder ndi makampani aboma amene tili pansi pa nduna wa zamalimidwe ndanabwera kuti azaone ntchito zathu zikuyenda bwanji. Monga simukudziwa ifeyo smallholder timayendetsa program ya boma ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo, ndi amafuna azaone kuti ntchito yathu ikuyenda bwanji. Bungwe la Feed the Children Malawi laonjezera nthawi pa ndondomeko yopereka chakudya kwa ana m'maboma achikwawa ndi nsanje. Ndondomeko imene ithe chaka chino ipindulira ana opyola 47,000 msukulu za mmera mpoyamba zokwana 401. Emmanuel Chiremba ulemba ripoti imene akuwerenga Blessings Mpingajira. Iwo amayankhula izi mboma ali pamwambo omwe nduna yoona zakusasiyana pakati pa amayi ndi abambo komanso chisamaliro cha anthu amene navicha anayendera sukulu ya mmera mpoyamba ya Mpokonyola. Mwazina iwo atsindika chidwi chofuna kugwirana manja ndi boma pa ntchito yofikira sukulu zina ndi ndondomeko yopereka chakudya kwa ophunzira maka maboma omwe amakhala pa chiopsezo cha njala. Pacha zimene taona zabwino zimene taona uku kuti ana akuoneka kuti ali aukhondo komanso manambala akukwera, sitimafuna kuti tiruze magenzi amenewa. Ndikuona tanena kuti ayi tionjezere kwa kupereka bepha limeneli nthawi imene akuvutikayi mpaka nthawi yonse imene makolo anawo athe kuzakolola zakudya zawo kuti athe kumapita nokumadyetsa nawo bwinobwino. Anavicha anayamikira bungwe la Feed the Children pothandizira kukwaniritsa masomphenya aboma ofuna kutukula maphunziro msukulu za mmera mpoyamba mdziko muno. Zimene akupanga a Feed the Children tamvetsedwa kuti muchikwawa mokha akupereka phala ku sukulu zokwana 241
sichikwawa yokhatu ngakhale maboma ambiri akupereka phala. Izi ndi zinthu za mtengo wapatali ndipo atakhala mabungwe ngati a Feed the Children atatu anayi ndi kuti ana athu akhala ndi tsogolo labwino monga tanena kuti mmera mpoyamba ndi kuti mwana ngati tingamusamalire akadali wang'ono kwambiri amakhala tsogolo lowala komanso amakhala ndi chiganizo chabwino pamene akukula. Sukulu ya Mkombaphala ya Mpokonyola yomwe ndunayi inayendera inayambitsidwa mchaka cha 2006 ndi mmodzi mwa anthu okhala muzungulira Ameri Melenyo. Pakadali pano sukuluyi ili ndi chiwerengero cha ophunzira opyula 300. Nkhani zathu ndi zomwe